Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Masinisa. Ma d kunwi, atan arraw-nneɣ ad ruḥen ad d-dawin, ad d-uɣalen, u ncallah ad d-asen ɣef iḍarren-nsen. Ncallah ya Rebbi. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-inek a Si Ɛumer. Tanemmirt a lxir. Bɣiɣ ad k-iniɣ yiwen n wawal, lumeɛna kukraɣ-k aṭas. Ulac uɣilif, a mmi, atan ɣur-k awal. Semmeḥ-iyi ɣef wayen i xedmeɣ di ccarika. Ẓriɣ ḍelmeɣ-k. Ndemmeɣ. Ur ad d-yerni ass n dass-a. A mmi, ayen n diri, ncallah d ayen iɛeddan. Ad nessirem lxir ar zdat. Ɛeṭṭik ṣṣeḥḥa a Si Ɛumer. Lxir-ik d ameqqran. Lxir Rebbi. Iḥeqqa, theggam iceṭṭiḍen-nwen, dduzan-nwen, neɣ arma d azekka ṣṣbeḥ daɣen? Ad swejdeɣ-asen kullec, kullec ihegga. Nekkini nniɣ-as lḥaṣul ɣur-wat i tettuɣ. Tawacult yedduklen i lxir, ncallah. Nekkini ad iyi-tessuref. Ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ ciṭuḥ. Iberdan d laman a Si Ɛumer. Rnu ciṭuḥ a Si Ɛumer. Mazal lḥal. Ala a mmi, nekk ad ruḥeɣ. Lxir, ncallah, mi ara d-tuɣalem teḥlam, ad nmilit akk dagi, ad d-awiɣ tawacult-iw, ad nexdem lweɛda meqqren. Ma merḥba yes-wen. I lxir. Nǧiɣ-awen ihi lehna, nekkini atan yettraǧu ucufir. Ad isahel Rebbi. Ruḥ d tayeḍ. Ruḥ di lehna. Twalam, d bab n lxir. Lḥemdullah, yelli Rebbi tiwwura. Amɛa kulci dhiɣ a tarwa. Ur tqelliq ara yemma a Kaysa. Am ass-a ad d-nuɣal ɣef iḍarren-nneɣ, u ad ifak fell-aneɣ wayen ur nelhi. Ncallah a mmi. Ɛni tugadeḍ a yemma ur d-nettuɣal ara? Ay a ccafuɛa! Ncallah tiswiɛin am tigi ad dument fell-aneɣ. Ncallah. Ncallah. Lameɛna ur tettut ara iman-nwen. Azekka rǧa-ken ṣṣfa. Lawan tguni. Mazal ur tekkrem ara, yak? Afus. Azekka zik ara nekker. Iya, la nruḥ ad neṭṭes. Atan ṭṭfen-iyi s wawal. Lḥaṣul, tirga lɛali. Ay iḍ ameggaz. Acḥal ferḥeɣ imi yefka Yidir laman Si Ɛumer akked Masinisa. Ad d-fkeɣ akk lmeǧhud-iw deg uxeddim. Akka meqqar, ad jemɛeɣ ciṭuḥ n yedrimen, u ad xedmeɣ tameɣra. Acḥal ḥemmleɣ ad d-yaweḍ wazekka. Azekka ad d-xeḍbeɣ tin ḥemmleɣ. Acḥal i tettɣaḍ meskint. Ladɣa mi yi-d-tehder ɣef baba-s. Teḍra-yas meskint am ugujil. Meɛna, ẓriɣ ulac acu ara tt-ixaṣṣen yid-i. Acḥal tt-cedhaɣ. Nawal. Ur drewceɣ ara. Nekkini ur drewceɣ ara. Layla tuɣ acemma. Mačči d taderwict. Ḍiɛet wergaz! Ad ten-ferqeɣ! Akken ma tellam! Ad ken-ferqeɣ! Acu yuɣen? Yenɣa-yi usemmiḍ! Ad tefriwiseɣ! Ad tefriwiseɣ! Yemma! Acu tebɣam? Tixret-iyi! Tixret-iyi! Beɛdet-iyi! Acu tebɣam ɣur-i? Abba! Abba! Tixret-iyi! Mmi, anda lliɣ? Mmi Ḥebbu, Nasima ɛzizen, mmi d argaz. Mmi, Nasima, ur sɛiɣ wi t-yifen.